Пааркаҕа сөрүүн түһүүтэ киэһэ сэттэ чаастан саҕалаан дьон мустуута саҕаланар. Ол курдук ийэ-аҕа дьарыктанар, сүүрэр кэмигэр оҕолор оонньуу площадкаҕа аралдьыйаллар. Онтон эдэр дьон волейбол, баскетбол, футбол оонньууллар. Ол курдук паарка дьон сөбүлээн көрсөр, мустар сирэ буолла. Оннук да оҕолор? Чахчыта да, паарка киэһэни туһалаахтык атаарарга табыгастаах сир. Ким сынньанар, сэлэһэр, ким оонньуур, ким этин-сиинин чэбдигирдэр. Песокка оонньоору, детскай площадкаҕа оонньоору, оҥках песокка оонньоору, онно самокакынан какаһаарыҥ, велосипедынан, онно горошкаҕа сөрөөри. Биэһин саҥа туолбут Лилика пааркаҕа сайыны быһа ийэтин батыһан сырытта. Бу курдук оҕолор дьарыктанар төрөппүттэрин кытта эҥэрдэһэн, кыра саастарыттан спорка сысталлар. Үөрээччибит. Төһө куруук оҥорооччугунуй? Мин икки биир үс. Оттон папа төһө куруук оҥоробут? Спортсмен да? Онтон тахханы оҥорор. Анньуу сир баар, онно баскетболлуур сир. Онно итиннэ мин анньыахпын баарабын, мин өссө кырабын иннэ. Уолаттар футболу ордорон оонньууллар. Биир да киһини көтүппэт, өрүү сылдьар оҕолор аҕыйаҕа суохтар. Холобура, Андрей Тааттаҕа сайылыы кэлиэҕиттэн киэһэтин манна атаарар. Мин эһэлээхпэр сайылыы кэлбитим. Эһэлээҕим эһээм аата Аксентий Захаров, эбээм Татьяна Захарова. Оҕолор сөбүлээн күөлэһийэр, сүүрэр-көтөр сирдэрэ ыраас буолара хас биирдии киһи чэбэр сыһыаныттан тутулуктаах. Аны үчүгэйдик көрө сылдьаллара буоллар. Беговой дорожкалар барыта гаһаа буолбуттар. А так Онно уонна дьон ыспакка тохпокко быйылаа үчүгэй паркабытын харыстаан көрөн илдьэ сылдьаллара буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.